Testeḥqaq lḥaḍana. Wigad-agi xedmen la chaîne. Mačči la chaîne kan akken tebɣiḍ, ala. Llant les conditions. Dagi la alif ba jim, alif ba jim. Trois catégories les conditions. Tlata. Alif, ccuruṭ lɛamma. Ccuruṭ lɛamma. Ccuruṭ lɛamma-agi, ama irgazen ama tulawin, cerken. Mbeɛd ba, ccuruṭ i yeɛnan tilawin, jim, ccuruṭ i yeɛnan irgazen. Alif, ccuruṭ lɛamma. Ccerṭ amezwaru, lbuluɣ. Wagi ilaq ad iṛebbi wayeḍ, ilaq ad yili yebleɣ. Axaṭer amecṭuḥ ur yesɛi lḥeqq ad iṛebbi wayeḍ. Matalan, yiwen yesɛa arraw-is imecṭaḥ. Yiwen yesɛa ɛamayen, yiwen 3 snin, 4 snin, yesɛa yelli-s tesɛa 9 snin. Ad s-yini, bon, ad jemɛeɣ akk arraw-iw, yelli-agi yesɛan 9 snin, d nettat ara irefden mmi yesɛan ɛamayen. Nettat-agi d lḥila bac ad d-ijmeɛ arraw-is, ad ten-ikkes i yemma-tsen. C'est faux. Ccreɛ yenna-yak ilaq ad taweḍ sinn lbuluɣ. Ccerṭ amezwaru. Ccerṭ wis sin, ccerṭ lɛeql. I ma yella ad tafeḍ yiwet, umm l-umm, d taḍeggalt-nni-inek tesleb, tehbel, meǧnuna neɣ meɛtuha, xaṭi. Ccerṭ wis tlata, lqudra ɛla tterbiya. Ilaq ad tezmer, ad tezmer. Tazmert-agi aytmaten, mačči kan di ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa, rnu-yas lqudra nniḍen. I ma yella tameṭṭut-agi d taxeddamt. D taxeddamt, ad tnehheṛ l'avion, neɣ ad txeddem di lluzin, txeddem 13, 12 n ssaɛa, 8 swayeɛ di lxedma, ad tekker ṣṣbeḥ saɛtin bac ad taweḍ tameddit saɛtin. Alors tagi, fkan-d fell-as lfuqaha ttafaṣil. Neɣ ad txeddem, neɣ ma yella d argaz d ɛemmi-s, par exemple, homme d'affaires. Yesɛa ccarika di Fransa, yiwet di Libya, yiwet di Wehran, iɛac di ṭṭiyara. Alors mbeɛd ak-yenna ad kkseɣ, ad awiɣ arraw, ini-as, ur tezmireḍ ara. Lqudra, nnan-tt-id lfuqaha. Tis rebɛa, l'amana ɛla l'axlaq. Imi win yesɛa lqudra walakin ur yettwarebba ara. Akramakum Allah, d asekran. D asekran. Ixeddem di la drogue, ixeddem, wagi, ad s-kksen lḥaḍana. Mais malheureusement, ass-agi lɣaci ur ẓrin la ccariɛa wala lqanun. Ass-agi nettwali leɛǧeb. Nettwali leɛǧeb di tetbiqat, lmumarasat. Xaṭer lɛebd ur yesɛi laxlaq. Mmi-k-nni neɣ mmi-s-nni azekka, ad s-iseḥfeḍ la drogue, ad s-iseḥfeḍ, ila axirih. Ad t-yessexdam di leḥram. Lɛulama fkan-d ccerṭ wis rebɛa, l'amana ɛla l'axlaq. Ccerṭ wis xemsa, ccerṭ l'islam. C'est-à-dire lemma d tayemmat, ilaq ad tili d tineslemt. Walakin wagi ccerṭ mačči muttafaq ɛlih. Lmalikiya, lmedhab-agi nneɣ nekni, yenna-d ala, ala. Ma yella yiwen yuɣ yiwet, d tarumit, d tamasiḥit, mbeɛd yebra-yas, d nettat ara iṛebbin mmi-s. Teẓram ayɣer? Yenna-k, li'anna lḥaḍana, manaṭ lḥaḍana ccafaqa u lḥanan. Yenna-k tasa, am tasa n tmasiḥit, am tasa n tneslemt. Bnisba n tyemmat. Ma yella ur d-tefki ara tasa igerrzen, ad tekkes lḥaḍana après, mačči le même jour. Meɛna ad tawi lḥaḍana, ula ma d tamasiḥit. Après, ma twalaḍ ur d-tefki ara lḥanan, ad tettḍeyyiɛ, tehmel-it, dinna d kečč ara ixedmen les procédures di lqanun bac tusqiṭ ɛanha lḥaḍana, ad s-tekkseḍ lḥaḍana. Après, daɣen ad fuqaha lmalikiya fkan les détails tiyaḍ, ḥercen. Yenna-k, walakin akken ara yebdu, ay ifehhem, ikcem ttemyiz, dinna tesɛiḍ lḥeqq ad s-tekkseḍ. Ayɣer? Xaṭer ma ulac ad terr d akrityan, ad terr d amasiḥi. Jmeɛ-it-id bac ad yuɣal d ineslem. Yeɛni, أعطيهم الصحة. إذن أعتقد هذا الرأي أصوب. Win yesɛan ṛṛay axer عنده حق يناقش بعد حين. Aywa, tura ad nuɣal ccerṭ wis setta i d-cerḍen daɣ lmalikiya, yenna-yak rrucd. Yenna-yak mačči kan d lbuluɣ, ilaq ad yaweḍ sin rrucd. Amek? Adrim, adrim. Ṛebbi di Lqur'an yenna-d: فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم. Amek d adrim? Yenna-yak ccreɛ ma twalaḍ yezmer i yiman-is, yessen leṣlaḥ-is. Anwa i yesɛan azal aṭas, d adrim neɣ d aqcic amecṭuḥ? Muqel twalam amek lɛulama amek yejtahdu. Mačči min faraɣ, neɣ عن هوى، عن علم وعن دراية وعن تعمق في فهم أسرار النصوص وإعمال القياس والنظر. Alors ay atmaten, wagi lmalikiya fkan-d ccerṭ-agi iḍafi, ccerṭ wis setta. Ccerṭ wis sebɛa, lmalikiya kadalik cerḍen-t-id, yenna-yak أمن المكان. I ma yella ad tawiḍ aqcic-agi s amkan anda yella deg-s le danger? Le danger, بشكل عام. Ima d le danger, matalan, illa anda yella la pollution, par exemple. Ala, a siɣ mmi-k-agi, wellah ma tewwiḍ-t. Ad tawiḍ anda ad yemmet meskin, neɣ ad yesɛu yir lehlakat. Dɣa tura, am tura yeshel lḥal. Wagi nnan-t-id lɛulama zik, qurun, i d-nnan awal-agi. Mi ass-agi ad d-tawiḍ ṭṭebba, ad d-fken teqrir ṭibbi fi ṣṣiḥa, ad k-yini ma yenfeɛc, ma yenfeɛc. Amkan-agi, ḍebber-d amkan yelhan, ad k-fkeɣ ulac xaṭi. Wis tmanya, rnan-t-id lɛulama, ɛulama lḥanabila, yenna-yak ur ilaq ara lḥaḍin neɣ lḥaḍina ad yesɛu yir lehlak. Neɣ lehlak, les maladies contagieuses. Les maladies contagieuses. Lamraḍ lmuɛdiya. Ak-yini a xuya, maɛlic ad fkeɣ mmi-agi neɣ yelli-agi taḍeggalt-iw. I ma ẓriɣ taḍeggalt-nni tehlek yir lehlak. Ala, a taḍeggalt, ɛeddi akkin. Yefka-yam ccreɛ ad tṛebbiḍ mmi-agi, walakin puisque mi thelkeḍ, ccreɛ daɣ yenna-d ilaq ad tiliḍ di ṣṣeḥḥa igerrzen. Ur tezmireḍ ara, ruḥ ad teḥluḍ, ncallah. Ba, ccuruṭ xaṣṣa bennisa. Ccuruṭ xaṣṣa bennisa. Ccuruṭ-agi mi teslam, ccuruṭ ɛamma. Ba, ccuruṭ xaṣṣa bennisa. واحد، يعني شرط إضافي wagi. ألا تكون متزوجة بأجنبي عن المحضون. C'est-à-dire, même yemma-s, ad taf tameṭṭut tettṛebbi arraw-is. Mbeɛd tɛawed zzwaǧ, tuɣ yiwen ibeɛden f arraw-is. Teẓram zik aytmaten, yiwen mi ara yemmet, ad yemmet yiwen, matalan, lweqt n lǧihad di tmurt n Lezzayer, lweqt n ttawra, yemmut ad yeǧǧ arraw-is, ad tafeḍ ɛemmi-s n warraw-is ad yerr yemma-tsen. Tagi tella même ccɣel aɛraf. Kini, jmeɛ-d tameṭṭut n gma-k, ad nejmeɛ lḥerma-nneɣ, ad nejmeɛ arraw n gma-k d arraw-nneɣ. Akka la tesquṭ lḥaḍana. Parce que ccafaqa-nni i tesɛa tyemmat, ad as-yernu d ɛemmi-s-nni. هذا هو الأصل. Ima tuɣ yiwen yebɛed f tfamilt, تسقط عنها الحضانة. Ccerṭ wis sin, ألا تكون ذات رحم، أن تكون ذات رحم محرم من الصغير كأمه وأخته. Meɛna ilaq ad tili tesɛa idammen i ten-icerken. Ur ilaq ara ad d-tas yiwet tebɛed f teqcict-nni neɣ f teqcict-nni. Ccerṭ wis tlata, ur ilaq ara tezdeɣ deg yiwen n wemkan ikreh-it weqcic. Subḥan Allah. Wellah ma qqareɣ aytmaten lfiqh lislami, ad s-teqqareḍ am akken ɛacen lfuqaha 2004. Ẓer kan des fois aqcic, aqcic. Dagi aql-aɣ neqreb tribunal, dagi. بعيد الشر عليكم جميعا. Tikwal aqcic amecṭuḥ yesɛa 4 snin, akken ad s-yini lqaḍi, keččini a mmi, ad k-tṛebbi jida-k. Aqcic-nni ad s-yini, ala, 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 ad irwel meskin di l'escalier, ad irwel, ad irwel. Ula n beɛḍ lquḍat, الله يهديهم, walu, la lfiqh, la ccreɛ, la lefhama, la ttrebga, walu. Ad s-yini حكمت المحكمة, l'article كذا وكذا yenna-d كذا وكذا. C'est faux. C'est faux. Aqcic-nni ur yebɣi ara, yekreh amkan-nni. Yekreh-it لأسباب. Imma sɛeddan fell-as lbaṭel, ad t-kkaten, neɣ ad t-ǧǧen i ccer, neɣ kada, kada. Lmuhim, timsal-agi, lḥemdulillah, lqawanin n wass-a mazal wwiḍen niveau-agi. بما فيهم le code de la famille. Yakk lqawanin n lɛalam lɛarabi merra, mazal wwiḍen ad d-ssufɣen ayerruj i yellan di lfiqh lislami. Mazal ar ass-a. جميع القوانين العربية, sans exception. أما الغربية فحدث ولا حرج. جيم، شروط إضافية خاصة بالرجال. Ayen yeɛnan irgazen. Llan sin ccuruṭ asasiya. Ccerṭ amezwaru, أن يكون محرم المحضون إذا كان أنثى. Ima yella ad iruḥ mmi-s ɛemmi-s bac ad yejmeɛ taqcict ad tt-iṛebbi ar ɣur-s. Ala. Akini d yelli-s ɛemmi. Ini-as ala. Xaṭer mi ara timɣur yelli-s ɛemmi-k, tesɛiḍ lḥeqq ad tzewǧeḍ yid-s. Ccreɛ si tura i yexdem lwiqaya. La prévention, كي اسمي صافي؟ La prévention، يعني يقول لك الوقاية خير من العلاج. Si tura, si tura, ini-ak keččini, éliminé. Ma d aqcic, awi-t, ma d taqcict, ala. Hata wagi xaṣ بالرجال. Ccerṭ wis sin, أن يكون عند الحاضن من يصلح للحضانة من النساء كزوجة كذا وكذا. C'est-à-dire, ma k-d-ḥkiɣ tura, ma d ɛemmi-s neɣ d xali-s, neɣ ilaq ad yesɛu tameṭṭut-ines ara yawḍen, ara izemren bac ad tṛebbi aqcic-agi d urgaz-agi. D keččini tewwiḍ-d aqcic neɣ taqcict ad tṛebbiḍ, maɛlic, walakin ma tesɛiḍ tameṭṭut i izemren bac ad tṛebbi. As-tiniḍ zemreɣ nekkini, non, mačči aggur neɣ cehrayen, xaṭi, aw sanawat. Ça veut dire ccreɛ yebɣa ad iprotéger au maximum lmeḥḍunin neɣ arrac-agi. Yenna-ak ilaq ad tesɛuḍ ttawil, ilaq ad tesɛuḍ ttawil. Hata. Bilmunasaba, ccerṭ-agi, lɛulama imezwura i d-yeḥki, i d-ihedṛen, huma lmalikiya. Ssufɣen-t-id si nnuṣuṣ. Xaṭer Lqur'an u Ssunna ur d-yefkan les détails. Détails. Fkan-d leḥkam lɛamma. Mbeɛd lfuqaha jemden, jemɛen-d lḥadit d laya, laya d lḥadit ukada, ssufɣen-d leḥkam ccerɛiyya. U sxedmen maṣadir tecriɛ i neɣra di ḥadit tlata. Beɛd Lqur'an, ssunna, liǧmaɛ, lqiyas, lmaṣaliḥ lmursala, listiḥsan, listisḥab, وغيرها من التفاصيل اللي شرحناها في موضعها. سادسا، سقوط الحضانة. Lḥaḍana ur tettɣimi ara ṭul leɛmer, ad teɣli. بكلمة واحدة، ma yella yiwen ccerṭ si ccuruṭ-agi umi teslam ulac-it, automatiquement lḥaḍana ulac-itt. Ata. Bac nrésumi, yeɛni, تسقط الحضانة بزوال سبب شرط من الشروط السابقة. Les conditions umi teslam akkenni, ma iɣab yiwen ccerṭ, salam ɛlikum. Argaz iberra tameṭṭut, neɣ tameṭṭut-agi yeǧǧa-tt-id urgaz-is, yeɛni yemmut, mbeɛd nettat teṭṭef arraw-is, pas de problème, mbeɛd, après aseggas neɣ ɛamayen tɛawed zzwaǧ, argaz ibeɛden f arrac-agi, تسقط عنها الحضانة. Sauf ma yella ulac wara iḍelben, ulac wara iḍelben isqaṭ lḥaḍana. Arrac-nni ad ṛebbin, yeɛni, ad ɛacen deg uxxam n urgaz n yemma-tsen, umi qqaren irbiben. Yak akka? Irbiben. Wagi umi qqaren arbib. Arbib. Arbib par rapport i urgaz-nni, bien sûr. Bon. Tura سابعا، عودة المحضون إلى من كانت له أو كان له حق الحضانة. Dagi aytmaten, izmer tyemmat-nni, tin akken yesɛan lḥaḍana, ad tili tehlek, tekcem sbiṭar, neɣ teffeɣ l'étranger, neɣ, mbeɛd tesquṭ عنها الحضانة, ad truḥ ar wid yusan deffir-s. Am akken myezwaren, am akka d-nniɣ, c'est des priorités. Mbeɛd, après aseggas neɣ ɛamayen, teḥla tuɣal-d. Ad s-tini, rret-iyi-d lḥeqq-iw. Rret-iyi-d mmi neɣ rret-iyi-d yelli. Ur s-teqqareḍ ara kemm teǧǧiḍ acḥal ɛamayen ayagi. C'est pour ça lɛulama acu d-nnan? Nnan-ak, عند الجمهور، جمهور الفقهاء، معنى الشافعية والحنابلة والحنفية. Wigad-agi merra nnan-d lḥaḍana ad uɣal i win tt-istahlen, حينما يزول ذلك المانع. قال لك: إذا زال المانع عاد الممنوع. Tagi lɛibara d-qqaren. إذا زال المانع رجع الممنوع. Ayen yellan akken i memnuɛ ad yuɣal mačči memnuɛ. ولو سواء كان اضطراريا أو اختياريا. Ama s lebɣi-s, ama mebla lebɣi-s, lehlak mebla lebɣi. Ama d lferḍ, matalan ad iruḥ yiwen ad iḥuǧ, ad yeqqim aggur neɣ cehrayen, تسقط عنه الحضانة، عفوا، مؤقتا، walakin ad d-tuɣal ar ɣur-s. Neɣ ma yella tejwej s lebɣi-s, mbeɛd ɛamayen, 3 snin tebra-d, neɣ argaz-is yemmut, ad d-tuɣal ad k-tini rret-iyi-d arraw-iw. Izmer nekkni s tɣennant ad s-nini non. Qbel ussan-agi, leɛwam-nni iɛeddan tjewjeḍ, teǧǧiḍ, am tura am tenna jamais. Ǧumhur lfuqaha nnan tesɛa lḥeqq ad terr arraw-is. Walakin lmalikiya ala. Balak tagi tesɛa later di ṭṭbiɛa-nneɣ nekni les Algériens, yenna-yak ma yella teḍra ssebba, Allah ɣaleb, tefka i yiɣil-is, d lehlak, neɣ truḥ ad tḥuǧ, neɣ truḥ, yeɛni tesɛa sabab, neɣ bessif, neɣ yeḍra iḍṭirabat fi lbalad, zlezla, neɣ acu yeḍran, acu i s-yeḍran? Dinna, yenna-yak mi ara d-tuɣal ad tawi lḥeqq-is. Walakin ma s lebɣi-s, tejwej s lebɣi-s, mi ara d-tebru, neɣ mi ara yemmet urgaz, ur tesɛi lḥeqq ad tuɣal s arraw-is. Hata akken, lmalikiya. Yezmer d amek ara nexdem, ad k-iniɣ, dagi, رأي ولي الأمر يرفع الخلاف. Wali lamer netta yexdem lqanun. يتبنى رأي من الآراء والسلام. D wagi i d lḥel. Aywa, tura, ثامنا، زيارة المحضون. Ma yella ccreɛ yefka-yas lḥaḍana i tmeṭṭut, est-ce que yeǧuz di ccariɛa? Teḍra d'ailleurs, i tmurt-nneɣ surtout bziyada, ad k-inin, tameṭṭut-nni mi tewwi arraw-is, dɣa argaz-is, puisque d berru i s-yebra, jamais teǧǧa argaz-is bac ad iẓer arraw-is. Ad k-tini ur teẓreḍ ara, jamais. Pourquoi? Ki tebriḍ-iyi. Tebriḍ-iyi, ad k-ḥermeɣ seg warraw-ik. Aytmaten, annect-agi ur iǧuz ara. Llant tulawin i izerɛen leḥged, i izerɛen lkurh deg warraw-nsent ḍedd baba-tsen. Tura tameṭṭut-agi ma tessivilizi, ma tefhem ccreɛ, yerna tefhem, tessivilizi, ilaq ad s-tini nekk lxilaf gar d urgaz-iw, arraw-iw xaṭi, ur sen-ttekkseɣ ara baba-tsen. Xaṭer daɣen mi ara imɣuren ad uɣalen ar baba-tsen, daɣen ad d-yerr ttar. Ad s-yini ha kan. Ṣafi akka, wa yerẓa wa. Lɛulama acu d-nnan? Wigad akk i s-yettilin, surtout baba-tsen, xaṭer baba-tsen mačči d tilḥaḍen. Yesɛa ḥeqq zziyara, ad iwali arraw-is, ad ten-iwali, u lfuqaha fkan-d les détails, yenna-k ma mecṭuḥ mliḥ, ma meqqer cwiṭ, yenna-k ma yebɣa ad ten-iẓer chaque jour. Ma yebɣa ad ten-iẓer chaque semaine, ma yebɣa, ma yebɣa, ma yella yehlek, llant les conditions n lehlak, llant ma d leqraya, ma d tout, aṭas n les détails i d-fkan lɛulama, d ayɣer, d acu d lfayda? Bac kan yerɛaw ccariɛa neɣ lfiqh lislami, قرر الأحكام اللي تحمي الصغار. U dagi ṭabɛan wali lamr netta ara ixedmen lqanun. Am tura lqanun neɣ acini ḥeqq zziyara, matalan, mkul leɛyudat, di leɛyudat, di fin de semaine, deg wass n lǧemɛa, a sidi n baba, di lɛuṭel, di les congés, mi ara yehlek, ad t-id-tawiḍ ad t-tessufɣeḍ, yeɛni aṭas n tafaṣil. Lmuhim, wali lamr d netta ara ixedmen lqanun اللي يتبناه. تاسعا، nnuqṭa taneggarut, tura ad d-nini مدة الحضانة. Acḥal teqqim lḥaḍana? Ttafqen lfuqaha belli lḥaḍana seg wasmi ara d-ilal llufan alamma yewweḍ sin tmyiz. Tagi bittifaq, 100%. Walakin ma yella yiwen yewweḍ 7 snin, 8 snin, 9 snin, mazal yeḥwaǧ yemma-s. Ilaq ad yeqqim ar yemma-s. Neɣ mazal yehlek, yeḥwaǧ yemma-s, ilaq ad yeqqim ar yemma-s. Ambeɛd, ma d taqcict, ad s-ternu lweqt akter. Llan lɛulama d-yennan alma d 14 n sna, alma d 17 n sna, lqanun ɣna-d alma d 18 n sna. Ayɣer? Xaṭer taqcict teḥwaǧ yemma-s akter n baba-s di le début n lḥayat-is. Xaṭer bac ad s-tesseḥfeḍ laxlaq n tulawin, ttrebga n tlawin, ayen ur tezmireḍ ara ad s-tesseḥfḍeḍ. Ma d aqcic aqel 10, 11 n sna ad yuɣal ar ɣur-k. Ayɣer? Xaṭer keččini d argaz, mmi-k d argaz, yeḥwaǧ ad yissin ttrebga n yergazen, axlaq n rriǧal. Lmuhim dagi aytmaten, ur s-ttwaliɣ ara fell-awen, aṭas n tafaṣil. D acu d nnihaya-ines? Nnihaya-ines, waliyu lamr, ad nuɣal ma d ɣur-s, d netta ara iwalin d acu iṣelḥen ɛla ḥsab lḥal. Xaṭer yettemxalaf ḍḍuruf, ɛla ḥsab lḥal, ɛla ḥsab ḍḍuruf, d netta ara ixedmen yiwen lqanun, يتبنى الآراء الفقهية التي يراها صالحة. والنتيجة النهائية, tagi d lfiqh, wagi d lfiqh lislami, yefka-d akk laḥkam ccerɛiyya di lfayda n warrac imecṭaḥ, bac ad ṛebbin di lehna, ad ṛebbin ttrebga igerrzen, bac azekka ad ilin في مستوى, am akka d-nniɣ, باش يحققون مقتضيات الاستخلاف فوق الأرض, باش يحققوا بناء الحضارة فوق الأرض، إلى آخره. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.